salida, LP 4033, carretera a Prats. Yo sé que estoy pegado, pero no paro en el línea. Cruce la rotonda, segunda salida. Lo bueno que comprar y todo bien. Como eran para las compras porque acá todo se daña rápido, ¿cierto? ¿Cuánto malo? Yo compro poquito porque a mí las cosas me dañan en mañana. Todo malo. Entonces, ¿cómo hacen para ir a comprar? Se pone que me malo enseguida. No, yo compro lo que voy a comer porque en realidad después sabe feo, de malo. ¿Para dónde comerán? Restaurante. ¿Restaurante? Sí, yo creo. Ya van a comer todos los días. Digo yo. Sí, porque O van a comprar a diario, yo qué sé. Unas casitas por aquí que no ves. esto es de antiguo, esto es conservado, porque las nuevas Piedra. estructuras, se ve el material. Sí, pero ahora los sitios estos así de montaña se hacen siempre de piedra. ¿Sí? Siempre de piedra. ¿Y dónde sacan esas piedras o las hacen? En la calle. En el monte. ¿Sí? Ahora está prohibido. En mi pueblo tienes que pedir permiso. En mi pueblo las fachadas se ponen también la parte de abajo, la parte de la pantana, y se coge piedra de que tiene musgo ya del campo. Pero tienes que pedir permiso, porque no te dejan coger. Si te vean cogiendo, bueno, es que ahora está todo prohibido ya. No puedes coger ni una mata de té, Porque mira, allá todo está prohibido. acá todo lo prohíben. La construcción de mi hermano, él es dueño del lote, pero son colombianos, pero no tenía un permiso y le van a tumbar lo que han hecho, entonces no. La casa que han hecho. Sí, ¿Pero eso dónde? en Castel. ¿Casa de fe? Sí, sí, porque queda al lado de una universidad que es una reserva natural y no sé qué, como que no tiene un permiso para construir ahí. Lo que han hecho lo tiene que tirar. Sí, entonces no se lo van a tumbar. Ya te dije, llegó la policía. ¿Quién le encontró ese trabajo? ¿Ah? ¿Quién le encontró el trabajo este? No, un amigo. Me dijo, vente conmigo. Ah, un amigo. Un amigo colombiano. Vente conmigo a trabajar, ¿no? Sí. Y luego cuando estaban allí, eso ya no era muy sí, porque Y ahora ya llegó la policía y todo. Por eso no es mejor un trabajo seguro. Porque es que también le dijeron un trabajo, es que no sé dónde es que se reúnen un poco de extranjeros y que ahí llegan los constructores, los recogen y se los llevan a trabajar. Pero no puede ser, ¿eso es seguro? Ya son muy seguros. que algunos son piruleros, te Sí. llevan, trabajan y no te Y no pagan. te pagan. Después de 500 metros, manténgase a la izquierda, C16. Vaya faena, vaya faena, vaya faena. Volver a Manténgase trabajar a la ahí. izquierda. Muchos pueblos así de piedra. Muy bonito también. Después de 800 metros, cruce la rotonda,
Segunda salida, M260, carretera de Puigcerdá.